So guys, pini ke Honglobe College along feature meet, Karbi feature meet pusi non itum mathalo, mathalo vlog osomar itum manar pandala. Lapu ani jirpan lo ya. Butu thulang aphrang. So guys, non ke dak photo chiklik po ya latum. Arong chiklik sampai ke kangtang ke ek lung bol latum ta. Lapen non lapu la chopha atum alhi vangbomlo, lapu ke Honglobe College a-gate lo lake. Pini ke Honglobe College along ke. Jiso met ke ave pini ke. Hi, Birti. Birti. Lata inut viral record janglo ekdom dak Honglobe College an actress lo lata. Hi. Hi, kosonlo? Birta. Bakala. Kosonlo Birta ke? Birta aram mesen na damsai. Nang ini perform ma perform pe? Ne apor solo, apor si nangpi pulote perform ko ijir ba. Yo, sonja. Apor kalilo, mane perform veng nangpo nang. Kalang. Den da, bang kali da man. Achok, achok. Anke pu lang pu. Battery ave ko. Nang dislike hedi. Amo nang tau yang ko mati di. Bang ho bar phit lo. हम मालूम है, तेरे बाप को मत सिखा, चल। Jo vangbom vangbom angle rok lo video bang. Kardom. Karbi Anglong, chepaduk dete chonche. Never give up. Hey, hey, back, back, back. Lo mo ingbo choi pute so map lang nangpo, anke ingbo belo dak ke. Dak ke map lo de, thonglo me. Oh, la kangbo lo, tona jirpi chiri lo dak map lo. Guys, pa-subscribe my channel. Yo. Yo, non ke program. Oi, Rockstar, Rohit. Karbi Anglong kecharli ariso ejang mate Higher Secondary pass, BA pass lapen ke graduate ke open ta atum an abang ke isi kita kita ke nai kita lo abang ke. अरे, कहना क्या चाहते हो? Johnny, Johnny. Johnny Singh is back, bro. Johnny Singh is back. पीछे. Oh, oh. Local Johnny Singh. Oi, once more. Amo, amo, once more. Hey, Jongho jang so dun se dun se ke lage. ये लो है मेरा दोस्त, मेरा यार, मेरा खास और handsome boy, beauty plus, handsome plus. Anke la tak kedat la. Lapu ke. Arloso bang crush hur bang lo lake de. Mane amahang chepaklang kle lo lake. Lahai don ta lo yo, akorchang pen ekdom kachelon art dress ke-en kachelon ke in ekdom bol ek top top lo yo. Jiso met kave pini ke. Ke jirpo chekak kelo pusi yo de. So semi ke-en lo. Yo, en lo. Bye bye, tata, good bye, गया। Yo, korjang arche me vek vek. Puta dothulang, korjang arche me tu. Lata korjang lo. Lapu damthulang. Cameraman mang kepaduk vek. Kepaduk vek. Oh, lapu ke Sir Talin lo de. Chinilo bo. Hi, Sir Talin. Yo, guys. So we are going to Thonglongpe College. Fresher meet. Lapen non ke yo, vangbom, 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 vangbom. Pu korjang nangpaklang man chulilo. Oh, ajo. Hello. Feel lo, chi feel ke. I feel so proud. Wow. Thank you for the invitation. Komat lo invite ke, matum lo? Karbi Student Freshers, Karbi Student Association atum lo. Lapu singer. Singer, pachini tha ta. Linso, lapu ta Lunsepo, Rajen Senar lo. Okay. Nation Killing. Hala plus bang ke? Lata singer lo. Dancer plus. Anke, non ke nang perform ke kona perform non lo? Ne perform ke non kaprek atum sai do chet lang pon latum jut-et si nelitum aphan la cultural program along ke star ko bon. Lasi chonghong chet nangpo asap. Nangkan dun sop ko pini joke. Nangkan dun, nangkan. Ekdom nang ha happen chevan ma chevan me na. Happen, happen nangkan ke lo patu ve kan lo lasi jak la. Laso happen nangkan choli pon. Di. Oi. Non ke lunch break keron po lasi chodun ma chodunde mana. Da. Birti, lahenlo Birti pu ekdom ke famous nai. Ne crush lo lake Birti Rongpharpi. Den kharsor de. Athe mane kimi-o mati di, okorjang mati di, ingthir lep lang mati di. Ke thonang ke road lo, thank you de. Nephan la nang ek nai ro pa, thank you, thank you, thank you. Pima lahan kinai te lahan inform noi labang nangthan thek lo. Jo. Lunch break do, lunch break do. Lunch break do, i dak nangtum kangchir kelang-et, thik kecho te lagi kangchir kelang-et ke medet. Medet to avelo. Kechonghong mang chepaningding. Paningding. Kechonghong ato ai puri prek o mati ho. Prek o. Ahok lo. Theklok lo te. Oh, lahenlo. Lahenlo. Lasi mathari. Choro lo alangli Sibo. Sibo Teron. Hi, Bethang. Hi. Kali. Nangri jong pateng ra le mane lam ningje thasap bo kopi ama pa ya nangning matha pen kopi ma pini ya program. Alanglitum henlo, Phomo Bey Cultural. Okay, okay, okay. Non ne hang am pok pen. So guys, non ke pini ya video abang ke pajutlo. Lasi non ke elomso program lang on pa program lang ne pente so video kejutlo pusi. Non ke a program lang palang po de. Pini a video abang sejutlo. Kelak sik, quick lang yo. Hango, hango, hango. Choro pangri pilo.